بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай тахана Умдатул Ахкам чуьра 37-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай, хьалха дийца дийцира вай, тема дарах лаьцна дуьйцуш дара вай. И Ӏаммар ибн Ясиргара хьадис ду яра а, Делан Элчано: «بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم في حاجة فأجنبت». Делан Элчано цхьа гӀуллакхе вахийтинера ша, и де хи доьжнера шена боху цо. Де хи доьжнера шена а, «فلم أجد الماء», и хи ца карира шена лийча. Хи ца карадина цунна лийча, цул тӀаьхьа цо хӀун дина? ИжтихӀад дина цо вукхо санна. Вай хьалха вийцинарг вара, и тӀехь ламаз ца деш лаьтташ волу маьждиг чохь. Цо санна ижтихӀад дина, «فتمرغت في الصعيد كما تمرغ الدابة، ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم». И цул тӀаьхьа ша хӀун дира? Ша и ламаз керара даьлча, шена хаьара боху цо, лаьтта куьг тоьхна, лаьтта куьг тоьхна, вовшах ши куьг хьаькхна, юьхь тӀе хьаькхча волий хаьара шена боху. Амма лийча везаш, хи тӀе доьжча шена, кхин а цхьа дукха дан деза моьттура шена боху. И цул тӀаьхьа цо хӀун дина, шен ижтихӀад дина, дӀа а вижина, песок юкъал кирчан кхеза, иштта ара разваьлла дуй. Песок юкъал кирчан иза, латта юкъал, шен дагахь массанхьа иза кхачийта гӀерташ дуй и песок. И цул тӀаьхьа ша Делан Элчанна тӀе а веана, и ша цхьа жимма дац, беспокойство хилла цунна, ша дийна нийса дуй, дац тӀехь бохуш. И цо ша хеттира боху Делан Элчанга, и цунах лаьцна. И цул тӀаьхьа элира боху Делан Элчано: «إنما كان يكفيك أن تقول بيديك هكذا», аьлла. И Делан Элчано хаам бира шена боху, ахь боккъала а, хьуна тоам бара хьуна боху, ахь лаьтта ши куьг, ши куьг охьа а тоьхна, «ثم ضرب بيديه الأرض» боху, «ضربة واحدة». И Делан Элчано цул тӀаьхьа а, и шена хьагойтуш сифат дийцина цо, хьан муха гойтина цо шена. Делан Элчано иштта лаьтта ши куьг тоьхна цхьа Ӏуза аьлла цо. Цхьа Ӏуза. Ши куьг тоьхна, «ثم مسح الشمال على اليمين». И цул тӀаьхьа аьрру куьг дуй, и ши вовшах хьаькхна, дукха чан хилахь, иштта вовшах тохар суннат ду шуна. Вовшах тухий, тӀера чан духой, охьадоккху, латта охьадоккху. И аьрру куьг аьтту куьгана тӀе хьаькхна иштта вовшах хьаькхира боху цо иштта. Хи дуьллучу хенахь вай еш йолу процедура ю-кх иза. И левый куьг правый куьгана тӀе хьаькхна, и цо вовшах хьаькхина, цул тӀаьхьа а, «مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه», цул тӀаьхьа юьхь тӀе хьалахкхира цо ши куьг боху. Иза сифат ду кхузахь деана, конкретный сифат ду, и таяммум муха дан деза. И таяммум вай ма-аллара, окху хьадискахь юха а билгал долу вайна иза, цо доккха хи хьуна тӀедоьжча а, и цо кхачам бо цо, ламаз керара даьлча а кхачам бо цо хьуна. Хи тӀедоьжча а, ламаз керара даьлча а кхачам бо цо хьуна, оцу темо, и цигахь цхьатера ду иза. Я отдельно дац, масала, хи тӀедоьжча иштта даши, ламаз керара даьлча иштта даши дац, цхьатера ду ши, ши цхьатера ду. Ламаз керара даьлча а, хи тӀедоьжча а, вай ма-аллара, и цо ши куьг лаьттах тухий цхьа Ӏуза. И латтана хьаелла йолу, вай хьалха элира иза, латтана хьаелла йолу муьлххачу хӀуманах а тоха мегаш ду шуна, и куьг цу тӀехь чан еллехь, яцахь а, цу тӀе тоха мегаш ду шуна. Пена тӀе тухийла цо иза, лаьттах тухийла цо, тӀулг тӀе тухийла цо, песок тӀе тухийла цо иза, вай цӀахь долуш долу Ӏаьржа латтана тӀе тухийла цо, башхалла яц шуна латта хилчахьана. Ас-саӀид аьлла Дала Къуръан чохь хьахдина, ас-саӀид бохург Ӏелимнаха ма-аллара, оцу латтана тӀехула йолуш йолу поверхность ю иза, верхний слой почвы. И цунах а муьлхха а иза хьан хилахь волчохь, иза мегаш ду шуна. Иштта а, Ӏелимнахана юкъахь единственный къовсам бу иза, хьахор ду вай, и цхьаболчара шозза тоха деза аьлла. Цхьа Ӏуза куьйгашний, цхьа Ӏуза юьхьанний отдельно. ХӀоранний шен-шен шозза тоха деза аьлла. Иза а ШафиӀи мазхӀаб ду, амма дукхах болу Ӏелимнаха тӀаьхьа берг иза а имам Ахьмади мазхӀаб ду, АвзаӀи, Абу Исхьакъ ибн Рахавай ду, жумхӀурул Ӏулама, дукхах болу Ӏелимнах тӀаьхьа берг иза а цхьа Ӏуза куьг охьа а тоьхна, вовшах хьаькхна, юьхь тӀе хьаькхчахьана цо кхачам бо аьлла, иза цу тӀехь дукхах болу Ӏелимнах бу. Амма ШафиӀи мазхӀаба вай хьахдича, ШафиӀи мазхӀабехь хӀора куьйганна а, юьхьанна а отдельно хьакха а деза, юха куьйгаша яр ши куьг диллина а ца Ӏаш, пхьарсан тӀе хьалхьакха а деза ши куьг. ШафиӀи мазхӀабехь иштта ду, пхьарсан тӀе хьалхьакха а деза ши куьг, цо а, иштта аьлла, яд аьлла дош деана боху цо ШафиӀиса, яд бохург, я киста а ю, цу юкъа пхьарс а боху аьлла, и ши, ШафиӀиса ижтихӀад дина, цу тӀехь сацам бина, и цундела иза вайна Делан къинхетам хиларра, вайна юха тӀаккха билгало ю иза, Дала Къуръан чохь хьахдина а ду иза, и тӀаккха окху хьадискахь вайна а билгало ю юха тӀаккха, и тема дара доккха хи цо тӀера даккхар. Тема дан тӀе хи доьжуш хилча, цо цунах кхачам бара билгало ю вайна окху хьадискахь. И тӀаккха, «فلم أجد الماء» аьлла деана кхузахь, хи ца карадира шена аьлла. И кхузахь далил ду боху хи лаха дезар. Хи лаха дезар. Хи лаха дезаш ву хьо дац, хьайн гоьнна дӀасавола а велла жимма, хӀумма а ю яц, татола хӀумма а ю яц, хьажа везаш ву хьо, тӀаккха хьоьга иза далахь, хьуна карадахь, карадо хьуна, ца карадахь а, дан хӀума дац хьуна. Амма имам ШафиӀис хьалаьцна йолу риваят ю, и шозза тоха деза аьлла. Шозза тоха деза аьлла. Риваят Даракъутнис еана ю бах иза, и Ӏеламчу наха а, иза гӀийла ю бах риваят. Даже иза вай достоверно ю аьлча, вайн Бухари, Муслим чохь деана долу хьадис тӀехь именно цхьа Ӏуз куьг тоьхна, полный тема дира цо аьлла, хабар дина вайн, цундела цунах вай тоам бу бах, и тоам бу, и цу тӀехь вай сацам беш бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أستغفر الله وأتوب إليه.